Aloha nō e nā hoa o ka ʻōlelo Hawaiʻi, mai Hawaiʻi nui kuauli a hiki aku i Niʻihau ke kū i ka mālie. I ʻākoakoa mai nei kēia ahiahi, me he mau manu lā i ke kaʻi ʻāuna ʻana mai a puni ia pua kūkahi o ka ʻōlelo ʻōiwi o ka ʻāina. Ia pua i ʻona mau ʻia e kākou manu e kīkaha haʻaheo nei. Eia lā kahi manu e pio hauʻoli nei, ʻo Puakea. Wau kēia ʻo Hauʻoli. Aloha mai, ʻo wau nō kēia Tuti. A ke leʻi haʻaheo nā pono o ka hale. Pehea ʻolua? Maikaʻi kēia. Maikaʻi, eia mau. Nani mau. ʻOlu kou maka. ʻAkahi nō a ʻike ʻia kēia maka no ka mea ua hiki iho nei ia. Oh, ua pau ka ʻalo ʻahia, pau ke kula kēia pule, ʻeā? Nā Oh, mau hōʻike pule hope aku loa. nei, e? Mm, ke pule aku a ia pule aku. Oh, ua ʻo ia paha ke kumu, ʻolu ko ʻolua mau alo, hoʻomaha pono. Me kēia, ua hele au i ke kauka iwi i ka Pōʻakolu. ʻO ia. A ua hakihaki hou ʻo ia i koʻu wahi kino, a laila, ua ʻōlelo ʻo ia, Mai hana i kekahi mea no ʻelua pule. ʻAʻole hiki paha ke hoʻokō, akā, hiki ke hoʻāʻo. No laila, i nehinei a kēia lā, ʻano hoʻonanea, ʻano mālie. Koe, ua ʻike ʻoe, ua hoʻomoe mākou i nā, i kēlā moena weleweka ma ka hale. No laila, ua pono e hāpai i nā pono a pau o ka hale, lawe i waho, a laila halihali hou mai. Auē. Kēlā mea kaumaha o kuʻu lumi, kēlā, kēlā pahu nunui. A, ka wale. A me nā puke. ʻAʻole o kana mai ka nui o nā puke ma koʻu hale. A ua halihali ke aloha i ʻō i ʻaneʻi. Ua hana me ka mālie. Hana wau no hapalua hola. Moe iho ma ka moena weleweka hou. Ala aʻe, hana hou. So ʻano mālie. Ne ʻike ʻoe kēia lole kāpulu, ʻo ia kuʻu lole hana. Hoʻi ana wau hana hou. Mea aku au iā ia, me he heʻe nalu ʻoe kēia ahiahi. Koe naʻe, lole pōkole, koe naʻe ka hākeakea o ka ʻili. ʻAe, ʻolu. He aha kāu hana kēia pule, mau nō ke kula, ʻeā? ʻAʻole pau. Kēia pule nā hōʻike hope loa o nā haumāna. Kēia pule aʻe pau. Akā he puka ana nā senior, nā mea haumāna e hemo kula ana kēia hopena pule aʻe, Pōʻaono. ʻO ia. ʻAe. Nui ʻino ana, e. Ko, ko Kamehameha e kēia Kēia ahiahi. ahiahi. Puka lākou, e. ʻAe. ʻO ia. A me nā kula ʻē aʻe. Kēia manawa ʻānō, hoʻomaka ka hola ʻehiku. ʻAe. ʻO ia, oh, hoʻomaikaʻi ʻia lākou. ʻAe. ʻEā. ʻO ia ke kumu ʻaʻole nui nā kaʻa ma ke alanui. Kēia lā. ʻAe, e, mālie. ʻAe, ma mua ua ʻano paʻa. ʻAe. Akā, kēia ahiahi ka hele ʻana mai ua mālie. ʻO wau wale nō ma ke alanui ʻo Mōʻī. ʻO ia? ʻAe. ʻO ia. ʻAe. ʻO ia nō. Aia ka hapa nui paha o ka lehulehu ma ka moana. Kēia awakea ua hoʻokani pila mākou, ʻeā? ʻO Ipo, Kumukahi, me kuʻu aloha nui Kauliʻa me aʻu ma luna o ka moku o Navatek. Nui nā, nā moku, nā waʻapā ma ka moana, ua pūʻiwa wau. A ma hope pono koʻu hoʻi hele ʻana mai i ka hana, ua kelepona mai ʻo Rell Sunn me kekahi ʻōlelo pili ana i kēlā hoʻokūkū hoe waʻa ʻo Hoʻomanaʻo Challenge. ʻAe. ʻAe, ka hoʻokūkū ʻo Hoʻomanaʻo. ʻAe. ʻAe, a ʻo ia paha ke kumu i nui nā moku kakali wale a pāʻani, pāʻani kai paha lākou. ʻAe, ma Waikīkī kēia? Um, kēia hoʻokūkū ua hoʻomaka ma Maui, Kaʻanapala Mau, uh, Kaʻanapali Maui a hiki i Honolulu nei. Hoi, ʻehia hola ka hoe ʻana mai? Hoʻomaka kēia kakahiaka nui hola ʻehiku paha a pau i ka hola ʻehā. ʻAe, lōʻihi. Lō. E moe ana lākou ka lā ʻapōpō. He aha kāu hana kēia hopena pule, e Tuti? Nānā kīwī wale nō. Hoʻolimalima nā kiʻi ʻoniʻoni a noho nānā wale. ʻO ia. ʻO ia. ʻai. Nānā hou. Hoʻoulu ʻuala. Hoʻoulu ʻuala, kēlā ʻano ʻuala o ka pūneʻe. E. ʻAe. ʻO ia nō. ʻO ia wale. Hiki ke kipa ma koʻu hale, ʻaʻohe kīwī ma laila. ʻAʻole. Make au nānā kīwī. Hoihoi. A e hele ana nā hoa kipa kēia ahiahi ke kiʻiʻoniʻoni no laila, a Oh, ʻo ia? e hoʻokuʻu ʻia ana lāua ma mua o ka hola ʻewalu. Oh. ʻAe, he manaʻo ko lāua e hele ʻimi i kēlā, a he aha lā? Noi hoʻopailua, o he aha? Noi pono ʻole. Oh, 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 oh. Noi pono ʻole. Kanaka miliona, ʻono miliona, a noi ʻo ia i ka wahine inā hiki ke moe me ia. Na lāua ʻo kāna kāne e ʻae a hōʻole ka noi pono ʻole. Ke luliluli nei ke poʻo o ko lāua nei. Kamaʻāina ʻoe i kēlā kiʻiʻoniʻoni Demi Moore. Demi Moore, eh? ʻAʻole, ʻaʻole wau kamaʻāina. Demi Moore me, wai kona inoa? Robert Redford. Lopaka Redford. Oh, Lopaka Redford ka mea ʻono miliona. ʻAe. ʻAe, ʻae. Ooh. ʻAe, mea mai ka nūpepa, ʻo, nui nā wāhine moe manuahi me ia. ʻO, ʻae koke e moe me ia, mai uku aku. Okay. Eia kā, ʻaʻole paha kēlā ke kumuhana o ka papahana nei. Eia. Ma, ma kuʻu hale, ua maikaʻi ka pahu iʻa. ʻAi a ʻau, ʻai a ʻau. Ma koʻu hale, ke nā, ua nānā mākou kēlā kiʻi o um, kēlā keiki pāʻani, ʻelua a ʻekolu, me kēlā keiki ʻo Chucky, he pēpē kiʻi ʻo ia. Oh, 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 i loko o ke Kēlā Hoi, kiʻi kēlā kiʻi. Hoʻomākaʻukaʻu, eh? ʻAʻole ʻoe makaʻu kēlā ʻano. ʻAʻole, ʻakaʻaka wau. Ua ʻike wau ka mea mua. Ke kiʻiʻoniʻoni mua akā aia ʻelua a ʻekolu kēia ʻElua manawa. me ʻekolu, Oh, ʻae. e, ka mua lawa. Hoʻopailua, helu ʻekahi o ka hoʻopailua. ʻAe, a he pēpē kiʻi kēia, ʻaʻole ia he kanaka maoli me he mea lā. A hana Komo ka ʻuhane o Hana kekahi ʻino, ʻae. kanaka ʻino, eh, i kēlā kiʻi pēpē. ʻAe. ʻAe. Oh, mahalo. E hiaʻā ana ʻoe. ʻO ia, ʻaʻole ʻoe hiaʻā i ka pō. ʻAʻole. He mea hoʻomake ʻaka kēlā iaʻu. Nā kiʻi hoʻomakaʻu. Akā ne, noho iki kekahi moʻolelo iaʻu, makaʻu loa wau, me he mea lā ua ʻike maka wau. Akā na nā kiʻiʻoniʻoni, ʻaʻole. No ka mea ʻike ʻoe i mea puni. ʻAe. Ma mua, ma mua loa, hele mau māua ʻo kuʻu hoa i kēlā ʻano kiʻiʻoniʻoni kalaiwa. ʻAe. Me kona makuahine. A ʻo kēia hoa oʻu, ʻo ia ka helu 12 o nā keiki. No, no laila, kona makuahine he luahine maikaʻi ʻo ia. A Pilipino kona ʻano. A e 12 āna keiki. A lawe ʻia kēia luahine i nā kiʻiʻoniʻoni hoʻomākaʻukaʻu, kēlā ʻano mea pehapehi kanaka a kahe wale ke koko a ʻakaʻaka wale ʻo ia i, i kēlā kēia mea make. ʻAka, kani kona ʻaka. ʻO, ʻo ko mākou kaʻa wale nō ka mea ʻakaʻaka nui, lohe ʻia, huli hākilo ʻino mai nā hoa nō ma nā ʻaoʻao. Mea helu ʻekahi iā ia. A i ka nīnau ʻana aku, he aha ka mea hoʻomake ʻaka e Māmā? Mea mai ʻo ia, ʻaʻole kēlā he mea maoli. Maikaʻi kēlā manaʻo. Yeah. Yeah. ʻAe. Maikaʻi kaʻu pahu iʻa. ʻAu lākou, a ʻai lākou, a ʻau lākou. ʻIke ʻoe i ke kiʻiʻoniʻoni like i kēlā lā kēia lā. He mea he kiʻiʻoniʻoni Pukikī kēlā. ʻAe, ʻo ia paha. ʻO ia paha. ʻAe, kahi manawa, ʻōlelo mai, mea mai ʻo Pila, Ua ʻike mua wau kēia kiʻiʻoniʻoni. ʻO ia, i nehinei, aia lā. ʻAʻole loli e ka hopena. ʻAʻole. Ai. ʻO kala mai. ʻO ia ke kumuhana o kēia ahiahi, nā kiʻiʻoniʻoni. ʻO pehea, hoʻolauna paha kēia poʻe hoa. Aia kahi hoa kamaʻilio, ka hoa kipa ma waho ala, ʻeā? Kia ua ʻike wau. Mea aku ʻo ia iā ia ala, E, lawe ʻoe iaʻu ka hana. Mea mai ʻo ia, No ke aha? ʻAe, lawe, lawe iaʻu ka hana. A laila, iā ma kalaiwa ana, mea aku ʻo ia, ʻO he mea hoʻo, hoʻomaopopo wale nō kēia iā ʻoe, e ke hoa. E hele mai ʻoe i ka papahana, mai pakele, pakele ʻole ana ʻoe iā Puakea. No laila, hoʻomākaukau. ʻAe, pēlā hoʻi me kēia paʻa hoa ma ʻaneʻi, ua kono ʻia kekahi, a noi ʻo ia i kona hoa e lawe wale mai iā ia i ʻaneʻi, me ka noi, Oh, pale aku, mai ʻae iā Puakea mā e hopu iaʻu. Ua hopu, ua hopu ʻia, ʻaʻole hiki ke pale. A nānā, ua kipa mua lāua, ua kipa like lāua, ʻo ia ala me ʻo ia ala. ʻAe, ʻae, a ua pakele ʻo ia ala. Huki mai kēia wahi hoa, no ka mea, he kiʻiʻoniʻoni kāna e ʻike ai. Aloha, hiki ke. Huki mālie i kēia. Me ka akahele. Oh, nā pono o kēia hale. Aloha ʻino. Aloha. Aloha mai. Yeah, pehea? Maikaʻi, ʻo ia mau nō ke ola nei, ʻo ia ka mea nui. E, ʻo wai kēia? ʻO wai kēia hoa hiki ke wehewehe mai? ʻO wau ʻo Kanoe Aberig, he kumu wau ma Waiʻau ma ka papa ʻelua. ʻO ia nō hoʻi. A he haumāna ʻoe ma Mānoa ma mua, akā ua puka a lele aku, ʻeā? ʻAe, ua puka ʻelua manawa akā kou papa koʻu mea punahele nā makahiki makahiki ʻelima. Ua paʻa ka makau i kēia iʻa i kēlā mau makahiki aku nei a huki wale au ka laina, hoʻi mai ʻo ia. ʻO kēia makahiki holoʻokoʻa, ua aʻo ʻoe ma Waiau? ʻAe, pololei. Mai ka hoʻomaka ʻana. A ʻo he aha kāu papa e aʻo ai? I ka maka, well, i ke kau mua, ua aʻo wau i ka papa ʻelima ʻeono me Kumu Akana. Oh, kēlā punahele. ʻAe. A laila, ua pakele ʻo Kumu Kaʻumealani Wack ma muli o kona hānau pēpē ʻana, a ʻo ia nō, ʻo wau kona pane hakahaka ma kēlā mahele papa ʻelua. A, ʻo ia, ʻo ia kāu papa kēia manawa, ʻeā? ʻAe, pololei. ʻEhia keiki i ka papa ʻelua? Ū, 22 kūmālua, akā, ʻoluʻolu lākou. Lokomaikaʻi lākou. Oh, aloha e nā keiki. ʻAe, aloha mai ka papa ʻelua, aloha wau iā ʻoukou. E akahele, kelepona ana mai kekahi. Kelepona mai ana kahi keiki. ʻAʻole pilikia. A, nui ka hana a ke kumu, ʻaʻole anei? ʻAe, pololei, nui ka hana. A, kēia makahiki aʻe, e lilo ana wau i kumu ma Pūʻōhala, papa ʻekolu. O, maikaʻi. ʻAe, no laila kou, ʻo kā Tuti keiki, e lilo ana ʻoe, ʻo ia i koʻu haumana. A, i haumana nāu, maikaʻi wale, maikaʻi. ʻEā, ʻo, um, Pūʻala. ʻO nā lei. ʻO, ʻo Pūʻala, ʻae. Pūʻala, ʻeā. ʻO, maikaʻi hoʻi. Akā, ma waho o ka hana kumu, ʻo kēlā kukui, ʻo ia kelepona. Ma waho o ka hana kumu, he mau hana ʻē aʻe kāu, ʻeā, e ka wahine ʻeu. ʻAe, pololei. Hana wau ma ka hōkele ʻo Royal, hula wau i ka pō, mai ka hapalua he hola ʻelima a hiki i ka hapa hola ʻewalu, mai ka Pōʻalua a hiki i ka Pōʻaono. A hula wau A me Ala, Lena Ala Haini. I ka hālau. ʻAe, i ka hālau. Ma, a ke hoʻomākaukau nei no kēlā hoʻokūkū o Kamehameha, kēlā lā hula. E komo ana ka hālau. ʻAe, pololei. Maikaʻi, maikaʻi. A hoʻokahi mea i koe. Ke hoʻomākaukau nei wau e lilo, well, e komo i kēlā hoʻokūkū o Miss Hawaiʻi. ʻO ia nō hoʻi ma ka Iune 11 ke hele mai nei kēlā lā. Ke hele koke mai nei. ʻAe. Lilo paha ʻoe, ua he moho ʻoe no kēlā hoʻokūkū ʻo Miki Hula. Miki Hawaiʻi. ʻO ia nō Miki Hawaiʻi. ʻAe, ʻae, pololei. A, ʻo ka wahine Hawaiʻi. ʻAe. Nani. He hana kēlā, ʻeā? Pololei. ʻAʻole ia he, he hoʻonenea, he, he hana. Pololei. Pololei. A ʻo ia, ʻaʻole kēia ka, ka maka mua o kēia ʻano hoʻokūkū, ʻeā, ua komo mua ʻoe. ʻAe, pololei. Ua hele wau i kēlā hoʻokūkū o ka Mōʻī Wahine o ka Lei, ka Wahine o ka Lei. ʻAe, pololei, a ua kākoʻo mai ʻo ʻoe, ʻae, pololei. A ua lanakila ʻoe. ʻAe, pololei. ʻEā. A laila, ua komo iho nei ʻoe i kekahi hoʻokūkū, ʻaʻole anei? A, kēlā mea ma Waimalu. Ma oh. Waikēle. Oh, ʻae, kēlā No Oʻahu. ʻAe, no Oʻahu. Ua komo wau i kēlā hoʻokūkū, ʻo ia nō hoʻi ʻo Miss Oʻahu. A, ʻo ia. A ua lanakila wau i kēlā hoʻokūkū, no laila, ʻo ia ke kumu aia wau ma ka hoʻokūkū ʻo, ʻo. Miss Hawaiʻi. ʻAe, Miss Hawaiʻi, ʻo Wahine Hawaiʻi. A No hea mai nā moho no kēia hoʻokūkū? Loaʻa kahi moho no nā mokupuni pākahi? ʻAe, aia 15 mau moho kēia makahiki. ʻO ia ke kumu pono e hana ʻelua mau pō. I ka Pōʻahā, ʻo ia nō hoʻi, well, e komo ana nā wāhine 15 a pau. Hoʻokūkū. ʻAe, hoʻokūkū mai Maui, mai Hawaiʻi, mai Oʻahu, mai Kauaʻi, mai Maui a pēlā aku. ʻAe. Pehea ʻo Molokaʻi me Lānaʻi? ʻO, poho. ʻAʻole loaʻa. ʻAʻole, ʻaʻole. ʻAʻole loaʻa ka moho. Hele lākou i Maui. ʻAe, inā makemake lākou e komo kekahi hoʻokūkū, hele lākou i Maui. ʻAe. ʻAe, i kēlā pō, ka Pō. Poʻahā. Poʻahā. ʻAe, Ka lā Poʻahā. ʻumi o Iune. ʻAe, ka lā ʻumi. ʻO ia ke kū mua ʻana o ka ʻAe. hoʻokūkū. ʻAe, a laila, hana kākou i nā mea a pau, ke kalena, ke, ka ʻauʻau lole, kēlā ʻano kino ʻeā. ʻAe, he aha nā māhele i hoʻokūkū ʻia, a, kino? ʻAe, kino. Ma ka wai. ʻAuʻau lole. ʻAe. ʻO lole ʻauʻau. Lole ʻauʻau. ʻO. ʻAuʻau lole, ʻauʻau lole. Hiki ʻae, hiki ke lele kohana, hiki ke ʻauʻau lole. ʻAuʻau. Hiki iā ia ke ʻauʻau me ka lole. Ka nani o ke kino ma ka lole ʻauʻau. ʻAe. Ka nani o ko Kaila ma ka lole ahiahi. Ahiahi, ʻae. Me ka ʻōlelo i kēlā. Ahu ahiahi. ʻO ia paha. ʻAe, me ka ahu. Like me kahi ahu helewī. ʻAʻole paha. Ka mākaukau ma ka haʻi ʻōlelo ʻana, ka haʻi manaʻo ʻana. ʻAe. ʻEā. He aha hou? Kalena. ʻAe, kēlā 40 pakeneka. E kou kalena, ʻo ia ka hula? ʻAe, pololei. Maikaʻi. A he aha ka lima o nā māhele? ʻO ia nō hoʻi ka, he aha kēlā? Ke akamai. ʻAe, ke akamai. Ke Me nā akamai. luna loiloi. ʻAe, la, Me ka nīnau, pane nīnau mai, nīnau ʻana. ʻae. A, ʻo ia. E, i kā lākou nīnau ʻana mai, he aha ke kumuhana a lākou e nīnau ai iā ʻoe? Ko lākou makemake. A iā lākou, hiki ke nīnau e pili ana a kekahi moku ʻē aʻe, kekahi ʻāina ʻē, ʻo Sarieba, a pēlā aku. Hiki ke nīnau e pili ana nā mea a pau. ʻAuē, ʻehia kanaka ma ʻEthiopia? ʻAe, Kēlā ʻano ʻaʻole. ʻO ia ka! ʻAʻole. He aha ka pilikia ma ʻEthiopia? Inā ʻo ʻoe ka Pelekania, ʻo, he aha kou koho ʻana, he aha kou makemake, he aha kou Inā ʻana? ʻo ʻoe ka pelekikena, pehea ʻAe. ʻoe e hoʻopono ai? ʻO mahalo. ʻAe, no laila, paʻakikī, ʻumi minuke. E ʻehia poʻe loiloi? ʻEhiku. ʻAe. ʻAe, ʻelima mai ka ʻāina nui o ʻAmelika, and ʻo ia nō hoʻi ʻelua mai Hawaiʻi. ʻAno like me kēlā ninaninau ʻana i ka poʻe kauka. Kēlā papahana aʻu e komo ai, akā hoʻokahi hola ka lōʻihi. Oh. A ʻelua paha. Mahalo ē. ʻUmi minuke wale nō. ʻAuē. Ua ʻike wau kēlā ʻano hopo. Ah, he, pehea ʻoe e hoʻomākaukau ai i kēlā māhele, kēlā māhele hoʻokahi o ke akamai? Well, ua hele wau i ke kula, ua puka ʻelua manawa. No laila, ʻano akamai wau. Hoʻonaʻauao ʻia. ʻAe, a ʻOkoʻa paha. nānā kīwī, a i ka nūhou, a Heluhelu kūkā, nūpepa. ʻae, heluhelu nūpepa, kūkākūkā i pili ana nā mea koʻikoʻi ma kēia au. ʻO, maikaʻi. A pēlā aku, ʻae. ʻAe, maikaʻi. No, pēlā ʻoe hana ai ma kēlā māhele. ʻAe. Pehea ka māhele o ke kalena? Na wai e alakaʻi mai nei iā ʻoe kēia? ʻO Lenaʻala Kalani, Kalamahaine a me Nani Duduā, ʻo ia nō hoʻi, ʻae. ʻO, maikaʻi. Ke kōkua mai, kōkua nui. A ua, he aha kēlā, ua paʻa lipini ʻo Robert Cazimero i ka lipini noʻu, a ua hana ʻo John DeMello i nā mea ma mua a hoʻoponopono ʻia hana ma ka lipine, no laila, ʻae. Oh, he kākoʻo ikaika kēlā. ʻAe, ʻae, mahalo ē inā ke hoʻolohe nei ʻoukou. A inā ʻaʻole ʻoukou e hoʻolohe nei, hoka. Hiki paha iā ʻoe ke hōʻike mai ʻo wai lā kāu mele e hula ana? Oh, ʻae, Shores of Haleiwa. He mea ʻōlelo haole no ka mea ʻaʻole maopopo iā lākou ka ʻōlelo Hawaiʻi, akā, Ua kōkua mai ʻo Puakea me ka mea māhele mua e oli ana wau. A ua. Ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAe, ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, no ka mea, ʻaʻole hiki ke alo aʻe, ʻeā, ʻaʻole hiki ke lilo ʻē ka ʻōlelo Hawaiʻi. Pono e hoʻomau me ka ʻōlelo Hawaiʻi a hoʻoikaika ʻia no laila, oli wau i ka hoʻomaka ʻana i kēlā hoʻokūkū e pili ana nā mea paʻa, maʻa me iaʻu, maʻa iaʻu, ʻae, ma kou Kauaʻi. ʻāina, ʻAe. kou mau wahi e hele mau ai. Nā lei a pēlā aku. A ma hope pono kēlā No laila, oli ʻana. mahalo Puakea. Ma hope pono ka oli hula ʻana. ʻAe, ma hope pono. ʻAe. Hoʻomaka ma, ma lalo, ma ka hula noho. No laila, oli wau, a komo ka lei, a laila noho wale, a hoʻomaka me ka mele, a laila kū i luna i ka paukū ʻelua. ʻAe. ʻO ia kāu hula i hula ai ma kēlā hoʻokūkū no Miss Oʻahu. ʻAe, a ua lanakila. ʻAe, no laila, ʻae, hana hou. He, he ikaika ia, ʻo ia ke kumu. ʻAe. Inā lanakila, hana hou. ʻAe, pololei. Inā mahalo ʻia ma kahi wahi. ʻAe. Ma kēlā ahu ahiahi. ʻAe. Pehea ke ʻano o kou ahu? Ua, oh, he lole, a he aha kēlā, ʻulaʻula a nani nō me ke kula. Me kēlā mau mea nani nani kui ʻia ma ka lole. Oh, mea aʻiaʻi. ʻAe, pololei. ʻAe, pololei. Oh, he nani. Oh, ʻae, a me ka, me ka, he aha kēlā, lōʻihi. Lima loloa. ʻAe, lima loloa a pēlā aku. Oh, nani, na wai i hana? Well, ua, ua kōkua kekahi, ua kākoʻo kekahi, a ua komo ʻo ia i ka makahiki, kekahi mau makahiki aku nei, a ua mālama pono ʻo ia ia, ʻaʻohe mea ʻē aʻe i komo a laila ua haʻi ʻo ia iaʻu inā makemake wau. Ua like ko ʻolua nui. ʻAe, like koke. ʻO Malia Smith kona inoa. Oh, mahalo. Mahalo hoʻi. Kekahi mahalo hou. ʻAe. He papahana mahalo. ʻAe. Kala mai. ʻO ia paha kahi hana me kēia. A ʻo ia ke kumuhana. Ua manaʻo au hoihoi kēia komo ʻana i ka hoʻokūkū wahine. A hoihoi paha i kekahi o ka poʻe hoʻolohe pehea e hana ai. ʻAʻole nāu ka hana a pau, ʻeā, na kou poʻe hoa, kou ʻohana, kāu poʻe kumu, a pēlā aku, pēlā aku. ʻO ia nō hoʻi ke kua oʻu. Pono e loaʻa nā hua, pono e loaʻa ka ʻohana, pēlā aku, no ka mea, Inā ʻaʻole loaʻa, ʻaʻole hiki ke holomua. A he, he manaʻo Hawaiʻi kēlā, kākoʻo mai ka ʻohana, a ʻo ia nō hoʻi he ʻohana ikaika nō. Inā ʻaʻohe kōkua, ʻaʻohe kōkua aku, kōkua mai, ʻaʻole ikaika nō, ʻaʻole paʻa nō. No laila, ʻae, pakele kekahi mau mea iā i kēlā. Ua hele mai kahi hoa ou kēia ahiahi, hoʻolauna kāua iā ia. Hilahila ʻoe. Ua kipa mai kaʻu ipo, ʻo ia nō hoʻi ʻo Kamanaʻopono Crabbe. A ua hilahila wale ʻo ia, ua haʻi ʻo ia, kalaiwa wau iā ʻoe, akā, ʻaʻole wau makemake e ʻōlelo ma ka lekiō. Haʻi wau, ō, mālama wau iā ʻoe, a haʻi ana wau iā lākou, mai hopohopo, mai ho-, akā naʻe, ʻaʻole hiki Hiki kona hopo nui. Ua ʻike maka wau iā ia, ua paʻa. Pehea ʻoe? A, maikaʻi. Now, kamaʻāina ka nui o nā haumāna ʻōlelo Hawaiʻi me kēia maka, a me kēia leo paha, ʻeā? No ka mea, he haumāna ʻōlelo Hawaiʻi ʻoe no ka ʻekolu makahiki? Pololei. ʻAe, A, ʻo ia. ʻEkolu mau makahiki. Pili mai. Yeah, ua hele aku wau ma ke kula ʻo Kapiʻolani, e kaʻu kumu ʻo um, Kiki Moʻokini? Yeah, Kiki Moʻokini. ʻO ia nō? ʻAe, ʻae. E mai, e, i koʻu, ku, Kuʻu kupunakāne hoahānau ʻo Lopaka ka Lopaka Kahoʻokele Naʻauao. Mm. A ʻo ia, he, ʻo ia kou ʻohana ʻeā, naʻauao? ʻAe, ʻae. ʻO. Ma ka ʻaoʻao i koʻu māmā. ʻO ia. ʻO ia. Mm. A, a kamaʻāina ka nui o ka poʻe hoʻolohe i kou kai, kaikuaʻana ʻo ka hoʻokele. He kaulana nō ʻo ia. Ua lohe mau ʻia kona leo ma ʻaneʻi, a ʻike mau ʻia kona maka ma ʻō ma ʻaneʻi a puni ʻo Honolulu. He wahi nīnau kaʻu pili ana i ka, ka hana a kēia wahine, ka hoʻokūkū wahine, a he hana ia nāu kekahi, ʻeā, a na ka ʻohana? Pehea ʻoe e kōkua ai iā Kanoe? He aha kāu hana? Well, you know, pono, yeah, pono. Kanaka lawelawe. Yeah. Hāpai kona pono, kalaiwa. Kanaka kuke wau, you know. Oh, yeah. Hoʻomaʻemaʻe i ka hale. ʻAe, kōkua mai ʻo ia me ka hoʻomaʻemaʻe ʻana, me ka hoʻomaʻemaʻe lole, holoi loli ʻana. ʻAe. E kūkākūkā e pili ana kekahi mau, you know, hoʻoponopono ʻia, you know. ʻAe, ʻae. He relief a ka stress wale. Hoʻokuʻu i ka loʻohia. No ka mea, he loʻohia paha ʻoe i ka hopohopo, i ka noʻonoʻo nui, i ka hana ʻāwīwī. ʻAe, pololei. Hoʻomanaʻo wau kēlā Lāpule aku nei, ua pono e paʻi ʻia kahi pepa ʻānō e hāʻawi ʻia i kēlā hola, ʻaʻohe wahi e paʻi ai. E na kāu kāne e lawe aku ʻAe, mahalo e kaʻu kāne. Halihali ke aloha. ʻAe. Haʻi, haʻi kū. ʻAe. Kekahi mau manawa, hoʻi wau i ka hale me ka nuha, pono ʻo ia e, you know, Hoʻolu. Hoʻokū, ʻae, hoʻoulu iaʻu, ʻae, hoʻomalu ʻeā paha kēlā. ʻiʻini i loko oʻu e pepehi a make kekahi mau poʻe. ʻO kēia ke ʻano o nā, nā Miss Hawaiʻi ʻike, ʻike ʻia ma mua iho o ka hoʻokūkū. Maopopo iaʻu he hana nui ia. I ʻō i ʻaneʻi, ʻaʻole ma kahi wahi ʻeā, aia ma ʻō ma ʻaneʻi. ʻAe, pololei. A laila, aia ka hoʻokūkū paʻa i ka lā 11. ʻAe. ʻO kēlā hoʻokūkū mua, kāpae ʻia kekahi a koe ʻAe, ʻelima ʻehia? mau mea. Kāpae ʻelima mau mea i kēlā manawa. A laila, ka pō aʻe, ʻo ia nō hoʻi ka 11 Iune, ʻae, ʻo ia nō hoʻi ka Pōʻalima, ʻōlelo ʻia ma ke kīwī, Oh, kēia nā wāhine, a laila ʻōlelo wale i kēlā manawa. E pūʻiwa ana kākou. ʻAʻole maopopo iā mākou, ʻaʻole maopopo iā mākou ʻo wai lā nā mea lanakila, Pono nā e mea nānā ʻumi. kīwī. ʻAe, no laila Kēlā hea. pono, ʻae, a pono wau e hoʻomaʻamaʻa koʻu mau mea a pau, e like me nā lei, nā lole a pau. Inā kāhea lākou i koʻu inoa, oh, maikaʻi, hiki ke hana me nā lei, akā, inā ʻaʻole wau, you know, holomua i kēlā ʻao, i kēlā um, ʻaoʻao, Minoʻaka, ʻae, hoʻi ka minoʻaka hale. wale, ʻae, a hoʻi ka hale, hiki ke nānā nanea wale. ʻAe, ua hiki mai ka hapalua hola, pono e mahalo iā Grace Pacific kekahi, Grace Pacific Oh. Corporation, na lākou e kākoʻo mai i ka papahana nei a hoʻi koke mai. Oh, maikaʻi. Aloha e Hawaiʻi, ʻoi nei ia ka hola ahiahi hapalua hola ʻehitu, 7:30 PM. Ke hoʻolohe mai nei ʻoukou iā KCCN, helu 14 20 o ka lēkiō Honolulu, Hawaiʻi. Eia lā, ua hoʻi mai kamaʻilio iho nei pili ana i kēia mele ʻo Shores of Haleiwa, ka ʻae kai o Haleiwa. A mea mai ʻo ia ala, loaʻa ka lipine ma loko o kāna ʻeke. Ma ka hale, ai, ma ke kaʻa. Aloha Kala mai. ʻino. ʻAʻole pilikia. Hoʻomaʻamaʻa iaʻu e kalaiwa ana. Hiki Pono. ke kalaiwa a hula i ka wā hoʻokahi. ʻAe, oli wau inā, oli wau me ka, ka ʻaniʻani i lalo. He aha kēlā puka ʻaniʻani i lalo a nānā kekahi mau, ū, wahi lā kēia wahine ʻē. ʻEā, He oli me. ʻoukou e makaʻala, mai kalaiwa ma kona ʻaoʻao, ʻeā? Hoʻomanaʻo wau, ka hoʻomaka ʻana o kēia hana, ua haku ʻē māua i ke oli, Ua paʻa, hoʻāʻo wau i kona, kona leo. You know, ʻōlelo wau, okay, oli mai kēlā laina. E hana ʻo ia me kahi leo me kēia. Ua ʻike ʻia, mea, leo liʻiliʻi a hilahila ʻo ia. ʻŌlelo wau, hoʻomaʻamaʻa ʻoe i ka lumi ʻauʻau a ma ke kaʻa. ʻO ia kahi pono e hoʻomaʻamaʻa ai. ʻO ia So, koʻu hauʻoli wahi wau e pono. lohe, ʻo ia kāu hana. Lohe wau i koʻu mau kumu. ʻAe, Lohe wale. hoʻolohe No laila, maikaʻi. e nā keiki, e nā haumāna oʻu, hoʻolohe mai. A ua kipa wau iā Waiau i ka Pōʻalua. ʻAe. A kipa wau ka papa Alohalani Kai, a Hausman. ʻAe. Kala mai. No ka mea, ʻo ia kaʻu haumāna i ka wā ma mua loa. Oh. A pono wau e, he aha lā, kaʻi pono aku me nā makahiki. A maikaʻi kāna papa. Ua mahalo wau iā lākou. ʻEu. Ua kono ʻia wau e hele a kōkua me ka haku ʻana i wahi mele. E haku ana nā keiki i kā lākou mele ponoʻī no ka puka ʻana. Mahalo wau kēlā manaʻo. ʻAʻole paha lākou i hana mua, no laila he haʻawina maikaʻi kēia i ʻike lākou ka nani o kēlā hana haku mele. ʻAe, pololei. A ua aʻo iho nei ʻoe i wahi mele i kāu poʻe kamaliʻi, ʻeā? ʻAe, ʻo wau me Kumu Kauliʻa, ua aʻo i Hey Hawaiʻi Au, no ka mea, he Hawaiʻi kākou, pono e, he aha kēlā, hoʻopaipai kēlā. Kēlā manaʻo, ʻAe. ʻae, maikaʻi. Ua mahalo wau i kēlā mele. ʻAe. Hey Hawaiʻi Au. ʻAe, Na wai i ʻae. haku? Kahi kāne, ʻeā? ʻAe. I haʻalele, haʻalele iā Hawaiʻi, hele ʻo ia i, um, ʻAmelika. ʻAmelika, hoʻi mai mau makahiki ma hope. ʻAe, pololei. Ua aʻo ʻo Ala i, iā mākou i kēlā, kēlā hula, ua nani nō. ʻO ia? ʻAe. ʻAe. ʻEā. Inā hea ʻoe i komo ai i ka hālau a Ala? Kēkēmapa wale nō. Ua hula wau na Chinky ma mua, a ua hauʻoli wau me ia, ʻoluʻolu a maikaʻi ikaika ʻo ia. Akā, ua paʻahana nō wau i ka Pōʻakahi Pōʻakolu i ka pō, no laila ʻaʻole hiki iaʻu ke hele i ka hālau. Hoʻokahi me ka hapa makahiki ʻaʻole wau hula, a laila ua noi ʻo Ala iaʻu inā makemake wau e komo i ka hālau. Ua aʻo wau i kona papa. ʻōlelo Hawaiʻi ma ma hope o kou haʻalele ʻana. A laila, noi ʻo ia iaʻu, a laila, kūkākūkā wau me Chinky. Hiki nō, Chinky, makemake nō wau e hula hou, akā paʻahana wau i ka manawa hula na ʻoukou, no laila, hoʻokuʻu ʻo ia iaʻu a hula wau na ala i ka manawa. Aia ʻo Chinky ma Seattle kēia manawa. ʻO ia? Wakinekona. Wahi a kuʻu lohe, ua hele nō ʻo Pila a i laila lākou no kahi. Me Hānai Hayashida. Oh. ʻO ia? And oh, Iokepa, ʻAnakala Iokepa, ua hele pū ʻo ia. No ka hoʻokani pila ʻana, oh, maikaʻi wale. Wahi a koʻu lohe kēia lā. Maikaʻi, he hoʻolauleʻa no nā loina Polinikia. E. Oh. Hawaiʻi, Tonga a me Samoa paha. Oh, hoihoi. ʻAe. Laki nō hoʻi lākou. A ua koho ʻia ʻo Chinky mā. E, maikaʻi. Kūpono. ʻAe, kūpono. Kūpono nō. ʻEā. A, he aha, maopopo iaʻu, he kiʻi ʻoniʻoni kā ʻolua. Hola ʻehia, hoʻomaka ai? Hoʻomaka hola ʻewalu, hui kākou. Ma hea, ma Waikīkī? ʻAʻole ma Kahala. Kahala, no laila, a he wahi manaʻo hope loa paha kou e haʻi aku ai i ka poʻe hoʻolohe? Well, inā hiki iā ʻoe ke ʻōlelo Hawaiʻi, a ikaika nō ʻoe me ka akamai, hele ʻoe i ke kula, makemake ʻoe e hoʻoulu kālā no ka hele kula ʻana, kālena nō hoʻi ʻoe, hiki ke, he aha kēlā, hoʻomeamea i nā lehulehu, a hiki ke hōʻike kou ikaika ma ka lole ʻauʻau ma ke kino, eō, komo i kēlā hoʻokūkū no ka mea maikaʻi ia no ka hoʻoholomua ʻana i ka akamai. ʻO ia kāu kumu e komo ai, ʻeā, e kū ai i moho, loaʻa ke kālā hele kula. ʻAe, ʻo ia ke kumu. Inā ʻoe lanakila, ʻehia kālā ka lanakila? Hū, ʻ5 kaukani a ʻoi. ʻ5 kaukani no Miss Hawaiʻi, a laila, komo ʻoe i kēlā mea Miss America. No laila, i kēlā manawa, a inā, you know, inā maikaʻi ʻoe, o inā ʻaʻole maikaʻi, hāʻawi lākou 2 kaukani me ka hapa. ʻAʻole maikaʻi Inā ʻaʻole maikaʻi. Akā, ua komo ʻoe. Akā, inā lanakila ʻoe kekahi mahele e like me uh, kēlā hoʻokūkū akamai me nā luna loiloi, kekahi mea ʻauʻau, kēlā lole ʻauʻau, kēlā ʻauʻau, um, kekahi, ke kalena a pēlā aku, hāʻawi lākou a hiki 10 kaukani. A laila, inā lanakila ʻoe i kēlā mea ʻo Miss America, lanakila 35 kaukani kālā no ka hele kula ʻana. A me ke kālā no nā hana like ʻole pili i kēlā ʻoihana. Oh, ʻae, pololei. Oh, nui ke kālā no ka, he aha kēlā mea? Ke kākoʻo, ʻae, ke hele kino ʻana. ʻAe, a pēlā aku, ʻae. Hoihoi. Hoʻoikaika ʻoe. Hoʻoikaika. A mahalo iā ʻoukou no ka ke kona ʻana e kipa mai. Oh, mahalo iā ʻoe. Ua manaʻo nō mākou he hoihoi nō eia kahi wahine Hawaiʻi e hana nui ana me kona poʻe hoa e kākoʻo nui ana. A he hana Hawaiʻi ia inā hana ʻia e ʻoe. ʻEā? Pehea he ʻiʻini paha ko kākou e hele a hoʻopaipai iā iā ia ma kēlā ahiahi nō? ʻAe, ʻehia kālā ka likiki no ka hele kino ʻana nānā i kēia? Inā hele ʻoe i ka Pōʻalima wale nō, 30 kālā. Inā hele i ka Pōʻahā, Pōʻalima, 35 kālā. ʻAe, a hiki ke kelepona mai inā ʻōlelo Hawaiʻi, ua hiki iaʻu ke hāʻawi iā ʻoe, iā ʻoukou koʻu helu kelepona. Hilinaʻi wau iā ʻoukou. ʻO ia nō hoʻi, ʻehiku, ʻekolu, ʻelua, ʻewalu, ʻeiwa, ʻeono, ʻehā. Hiki ke kelepona mai. A i ʻole, kelepona iā Puakea mai. Maopopo iā lākou kuʻu helu kelepona. ʻAe, no laila, inā makemake ʻoe ke kiki e hele, kelepona koke, no ka mea e lilo ʻē ana ka manawa a me nā noho pono. Nā moho, noho maikaʻi. Ua kamaʻilio mua māua ʻo Kanoe me ka ka manaʻo, hiki ke hilinaʻi i ka poʻe hoʻolohe no ka mea ʻōlelo Hawaiʻi lākou. He wahi pilina kēlā. ʻAe, ʻaʻole pili i kēia helu kelepona, pili nō i ka ka hoʻolauna ʻana i kāna ipo no ka mea, kekahi lula o kēia hoʻokūkū, ʻaʻohe āu ipo. He ipo paha, ʻaʻole hiki ke noho paʻa me ia. No laila, inā lanakila ʻoe, kipaku ʻoe iā Kamanaʻopono. Noho. Pono ʻoe e hoʻi i kona hale ma kona ʻohana paha. Noho kapa alanui. ʻAe, a i ʻole, ua ʻōlelo ʻoe ia loaʻa iā ia ke kalaka, no laila, maikaʻi loaʻa iā ia ke kalaka i hiki ke moe i loko. Aloha ʻino, ʻeā. Akā, mahalo ē. He kākoʻo maoli kēlā, ʻAe, ʻeā? pololei. A ua ʻae ʻoluʻolu ʻo ia? Inā lanakila ʻoe e hele noho mehameha. ʻAno, ʻano ʻae. Akā, mai haʻi i nā loiloi he, he ipu kāu ma ka hale. ʻAe, pololei. No laila, mahalo i ka poʻe ʻōlelo Hawaiʻi. Hilinaʻi wau iā ʻoukou. Mai hoʻolaha. ʻAe. Mahalo iā ʻolua ke hele ʻana mai. Yeah. ʻAe. Hoʻonanea maikaʻi ma ke kiʻiʻoniʻoni. Mahalo. A hui hou. Aloha. Ke aloha nō. Honi aku, honi mai. Aloha pono. ʻAe. He kani kēlā ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, kēlā honi. He hualeka paha ia, loaʻa ka A, E, I, O, U, he kēlā mūnū, P, V, ʻokina, honi. ʻOiai, alia he honi Hawaiʻi ʻokoʻa nō. He honi maoli. He, he wahi manaʻo paha kou ʻoiai au e hele ana i ka lawaiʻa. E, ma hea kou, kou iʻa? Kou wahi iʻa? Oh, ke noho nei ʻo ia, e Puakea, huki mai ʻoe kēlā iʻa, ʻo nei kēlā wahi kaʻawale. Ka, oh, mea pakele ʻo ia. ʻAe, ke noho mālie nei ʻo ia. Mea, ʻaʻole ʻo ia ʻāpono i kou ʻōlelo iā ia. E, pūʻiwa wau, aia ʻoe i neʻi, ua manaʻo wau, hele ana ʻoe i kēlā ʻaha mea, mele kēia Oh, pō ʻaʻole. ʻaha mele. Aia koʻu ʻohana i laila. Hele kaʻu wahine. Oh, ha, hula ana lākou, ʻo ia ke kumu? Hula ana ʻo Tita. ʻAe, ʻae. Kāna kumu hula, akā, um, hele, nānā, hoʻonanea wale. ʻAe. Manaʻo wau, hele paha, ʻaʻole paha ma hope o kēia ʻoihana. A i ʻole hoʻi i ka hale noho e ʻO ia koʻu hoʻokahi. manaʻo. Loa ka Ia wā ua kono kaʻawale. ʻia, kono ʻo kuʻu aloha, koʻu mau hoapili me koʻu, a kaʻu wahine e hele ma hope o ka hana. E. Ua hōʻole wau, manaʻo wau, e, maikaʻi kēia manawa kaʻawale. ʻAe, dau, Hoʻi e. mai ka hale, Hoʻi ʻo ka au hale, hoʻokahi. hoʻomaha iki, e. ʻAe, hoʻomau i ka hana. Nui ka hana, ʻaʻole pau ke kula, ʻaʻole pau ka hana. Kokoke, e? Kokoke nō. ʻAe, kaʻu mau keiki, lākou pū. Yeah. Kēia ahiahi mea mai kaʻu keikimahine ʻelua, Mama, i hea ana ʻoe? ʻO, i ka hana? He wā hoʻomaha kēia, ʻaʻole anei? No ʻoukou paha lā nui na ʻoukou, ʻaʻole na mama hana wau kēia ahiahi. ʻO ia nō, pololei. Pūʻiwa ʻo ia. ʻAʻohe wā hoʻomaha. A, loaʻa ka iʻa, hele mai, hele mai. E, maikaʻi nui kēlā makau. He koholā. Pakele kēlā makau. He naiʻa. E aloha aku. Mai, mai, mai. Aloha. ʻO wai kēia? Aloha, ʻo wau ʻo Kaleo Kamai. ʻO Poina. Wai lā. ʻAʻole ua manaʻo ʻo ia haʻi inoa ʻē aʻe, ʻo ia ke kumu. ʻO kana, ʻo wai kau inoa i pono ai e haʻi? He inoa hou kona. Pehea ʻoe e ke kumu? ʻO maikaʻi. ʻAe, he kumu ʻo ia. He kumu nō. He kumu maoli. He nūhou mai. Kali ʻoe. Kumu maoli. Ma hea ana ʻoe? E aʻo ana wau ma Kapaʻa. ʻO ia ka. Ua hoʻoholo ʻia, inahea? Inahea ʻoe i hoʻoholo ai e hele i Kapaʻa? Kekahi mau pule aku nei. A ua ʻāpono mai? A ke kamaʻilio nei wau me nā, me ke poʻokumu ma laila. Oh, ia. Papa ʻekolu? Papa ʻekolu, ʻehā. E, oh, hui pū ʻia. ʻAe. E noho paʻa ana ʻo Pua Wilhelm ma laila. Manaʻolana paha. ʻAʻole hiki iā ia ke haʻalele. Ah, ua hoʻohiki ʻo ia? Ah, ʻae. Inā hiki ke hilinaʻi, hilinaʻi wale. Inā ua ʻōlelo ʻo ia, paʻa kāna ʻōlelo. Oh, okay. ʻAe, hiki. Maikaʻi, he nūhou maikaʻi kēlā. Mahalo e Tuti. Nīnau wau iā ia, he aha ka nūhou, hiki ke haʻi wale i ka nūhou? ʻAʻohe nūhou, ʻaʻohe manaʻo. Oh, Haʻahaʻa. Yeah. Ua hele ʻoe e ʻike i nā papa ma laila? ʻAe, ua hele wau i kekahi Pōʻalima, a ua noho wau ma laila no ka hopena pule, a ua ʻike wau i kēlā mokupuni hemolele. Hemolele hou, e? ʻAe. A i hea ana ʻoe e noho ai? Ua ʻike ʻoe i kekahi wahi, a ʻaʻole paha? ʻAʻole, ua ua ʻōlelo kekahi mau mākua iaʻu hiki iaʻu ke noho me kekahi a ʻai me kekahi, no laila, ʻano paʻa wau ma laila. Oh, Inā pēlā, hele paha wau i Kauaʻi. Hele kākou. Oh, ua manaʻo wau e hele aku kipa i ka papa a Puanani. No ka mea, ua launa wau me lākou ma kēlā hoʻomoana. A ua nanea, maikaʻi. Pehea, manaʻo ua hoʻoholo ʻē kākou e huakaʻi kēia kauwela i Kauaʻi paha, ka leo Hele nō. Hawaiʻi. A hea ʻoe e neʻe ai i Kauaʻi? I ʻAukake. Oh, ʻAʻole hiki ke kali a ʻAukake. Akā, inā hele mākou, hiki paha iā ʻoe ke hele pū me mākou. Mākaʻikaʻi i kēlā. ʻO ʻoe ana ke kanaka lawelawe. Lawe mai i nā pono, ka ipu leo. Mīkini hoʻopaʻa leo. ʻO ʻoe ʻo Halihali ke aloha. Halihali. ʻEā, oh, maikaʻi. He aha kāu hana a hiki mai kēia manawa, kēia makahiki? He aha kāu i hana ai kēia makahiki? Hele wau i ke kula a ʻakahi nō a puka. Ua puka i Mei? ʻAe. Ua manaʻo au puka i Kekemapa. A, kala mai. Ua puka wau me ka ka palapala aʻo. Hō, ʻo ia ka pua ʻona ʻia e nā manu. Kūlana hea? Kūlana haʻahaʻa kiʻekiʻe? Haʻahaʻa. E. Maikaʻi. Kūpono. ʻEā. Hoʻomaikaʻi ʻia. ʻAe. Akā, ʻaʻole, he aha kāu hana kēia kauwela? ʻAʻole ʻoe neʻe koke ana i Kauaʻi? ʻAʻole e, e aʻo ana wau ma Lānaʻi, ke kula kauwela ma laila. Ma Lānaʻi? Ma Lānaʻi? Kula kauwela ʻōlelo haole? ʻŌlelo Hawaiʻi, mea Hawaiʻi. ʻO kēlā mea, kēlā kula a kākou i pakele ai kēia makahiki aku nei, ua pono komo kekahi lā. Ma lalo o Kamehameha? ʻAe, kekahi māhele. Oh. Maikaʻi. Kēlā makahiki aku nei, aia mākou eh, ma Lānaʻi, aia kahi hale kūʻai, ua kū laina e kūʻai mai i nā mea, nā pono, and aia kekahi kumu me kāna haumāna paha i mua o mākou a ua lohe ʻia ka ʻōlelo Hawaiʻi, ua huli ʻo ia kono iā mākou e e hele i ka papa ka lā ma hope. Um, kipa mai a kūkākūkā me nā keiki, a ua ʻae e ua ʻāpono akā ua ʻaʻale i ala paha. He aha ka pilikia? ʻAʻale, ʻaʻale mākou i ala. ʻAe, ʻaʻale i kelepona hou iā ia, ʻo ia nō. Kala mai e Lānaʻi, e. ʻAʻole pilikia. I laila ana ʻoe. I laila ana ʻo ia. Lawe ʻoe i ko mākou aloha, ʻeā? Pehea ʻoe i koho ai iā Lānaʻi? A ua Ua hoʻokumu koʻu hoahānau i kēlā polokalamu. Ua hoihoi ʻo ia e hoʻomaka ka mea Hawaiʻi ma laila. A ua, iā ia nō e hoʻomaka ana, ua noʻonoʻo ʻo ia iaʻu. No laila, ua kelepona ʻo ia iaʻu, oh, hoihoi ʻoe e aʻo ma Lānaʻi. ʻAe koke wau iā ia. ʻAe, makemake nui wau e hele. Ua hele mua ʻoe i Lānaʻi? ʻAe, hoʻokahi manawa wale nō. A ua ʻike ʻia paha. ʻAe. No laila, ma hope ua hana ʻo ia nā pepa, a kelepona hou ʻo ia iaʻu, oh, na, nāu nō kēia hana inā makemake ʻoe. ʻAe wau iā ia, no laila, neʻe ana wau. Oh, maikaʻi. ʻO wai kou hoahānau ma Lānaʻi? Uh, Martha Evans. ʻAʻole wau i launa. Akā kamaʻāina ʻoe i kēlā poʻe hoa o mākou, ʻo Lika, Lehua, Lika Moon, a me Lehua Male ke kane hana ma Mānoa, poina iaʻu, Lehua, a me Aunty Elaine, Kaʻōpuiki, kāna Ua lohe wau i kāne. kēlā mau inoa. A, e launa ana, ʻaʻole hiki ke noho ma Lānaʻi me ka ʻike ʻole. Oh! ʻAe. Aia kahi hoa, hauʻoli paha i ka nūhou pili ana iā ʻoe, kelepona mai, aia ʻo Aunty. Oh, aloha mai, Aunty. ʻAe, aloha. Pehea ʻoe? ʻO ia mau nō i ke ala pali. Oh, kala mai, ʻaʻole i lohe ʻia kou leo i loko o ke keʻena. Pehea, lohe ʻoukou kēia manawa? ʻAe. Oh, aloha, ʻo wai kēia? Aunty Malia. ʻAe. ʻAnakē Malia Craver. ʻAe. Oh, he inoa kaulana nō. Oh, me, oh, hauʻoli kēia? Hauʻoli? ʻAe. Oh, pehea ʻoe? Oh, ʻo ia mau nō, ke ola mau nei. Oh. Mahalo. Mahalo i ke Akua. ʻAe, mahalo i ke Akua. Noʻonoʻo wale nō kēia kāhea aku iā ʻoukou. Oh, mahalo. Lohe mau iā ʻoukou, hehē ka ʻaka. ʻO ia. ʻO ia nō ke ʻano o ka nohona a ka poʻe Hawaiʻi, e. Pololei, ʻo ia nō. Pole me ke aka. No laila, noʻonoʻo kāhea aku iā ʻoukou, kākoʻo iā ʻoukou ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. Oh, mahalo. Nani, nani nā haumāna i hoʻākāka mai nei. E. No laila, akamai ʻoukou nā, nā haumāna no ka mea he poʻe kumu ʻōlelo Hawaiʻi maikaʻi. Aʻo iā ʻoukou ka mea pololei kēia manawa a akamai aʻela nā haumāna maikaʻi kēlā. A ke holomua maikaʻi nei kēia papahana ʻōlelo Hawaiʻi, ʻeā, ma nā kula. Ua mahalo iā ʻoukou, ka poʻe kumu, ka poʻe kūpuna i alakaʻi mai. Kala mai, Aunty, ʻo kēia ʻo Puakea. Puakea. Pehea ʻoe? ʻO ia mau nō i ke alo pali o nā Koʻolau. Aia nō ʻoe ma Punaluʻu. ʻAe, ʻae. Lohe ʻia ka papahana lekiō ma Punaluʻu me ka mōakāka? A kekahi manawa, kēia ahiahi maikaʻi, A, no ka. Pono ʻia ʻoukou. Nani o waho, ʻo ia paha ke kumu, ua mālie. E, ua kamaʻilio māua ʻo Kalama Kabigana, pili ana iā ʻoe kēia lā. Oh, kēia lā. ʻAe, ua kani paha kou pepeiao. Kani. Yeah. ʻO wau, ʻo wau, um, māua, māua, ʻAe. Kani kēia lā iā Tuti, ʻaʻole ʻo Tuti i hele mai. ʻAʻole, aloha mai, Aunty. E, ʻŌlelo ʻo ia Aloha mai, Aunty. ʻO wau, a no Nuha. Hui, aia nō wau. Tuti. E, aloha. Hana kolohe wale nō. Ke ʻanakē, ua ʻike wau iā ia i nehinei ma ka hale o Pīhopa no kekahi pāʻina no. Maikaʻi kēlā pāʻina. ʻAe, hola ʻehia ʻoe i haʻalele ai? A, hola ʻeono paha. Ō, lōʻihi nō hoʻi ko ʻoukou noho ʻana, e? Kūkā nō hoʻi me kēlā ʻohana. ʻAe, ʻo ua, um, he pāʻina kēia no Manu Maia, E, haʻalele Manu ana ʻo Maia ia, mā. lele ana i ka E, ʻāina ʻo ʻē. Manu ua hele aku nei paha. ʻApōpō ʻo ia lele ʻO, ai, ia? ʻapōpō? ʻAe. ʻO, ʻo, nani nā mea a pau o nehinei. ʻO, maikaʻi, maikaʻi ka ʻike hou ʻana iā E. ʻoe me ʻAnakala, lōʻihi a ʻike hou ʻia ʻolua. E. A iā māua, koʻu hoaaloha e hoʻi ana nehinei, mea aku ʻo ia, Oh, hoʻomanaʻo wau kēlā manawa a kākou pāʻina nui ana ma kou hale i Mānoa. Hoʻomanaʻo ʻoe kēlā manawa, ʻanakē? E, nui nā pāʻina me nā kūpuna. ʻAe, haʻo, haʻo wau kēlā mau lā. Oh, hiki nō hele mai i Punaluʻu. ʻAe, no laila ua kono mai ʻo ʻanakē iaʻu hele i Punaluʻu, no laila i laila ana. E, hele mai ʻoukou. ʻAe, huki wau iā lākou nei, hele pū mākou. E, inā he manawa, kāhea mai. ʻAe, loaʻa iaʻu kou helu kelepona, hiki nō ke kelepona aku. E, kāhea aku wau iā Aunty Mileka e hele mai. Oh, ʻae, ʻae. Moʻolelo aku iā ʻoukou nā moʻolelo nā moʻolelo a pau a nā kūpuna a kākou. Oh, maikaʻi. Hele, hele paha ʻo Kaleo e hoʻopaʻa leo iā ʻAnakē. Lawe kākou i ko kākou lipine. Kākou mīkini hoʻopaʻa leo. No, no laila, a hoʻopōkole ana wau ko, ko kāua kole ʻana no ka mea, malia paha he poʻe hou kāhea mai ana. Oh, ʻaʻole, ʻo ʻoe wale nō. Nāu nō kēia manawa. Oh, nāu wale nō. nāu. No laila, aloha iā ʻoukou a pau. Iā ʻolua ʻanakala pū e, mālama. Hui hou. Hui hou nō. Aloha. Aloha, Aunty. Oh. Kona leo ʻoluʻolu. ʻAe. Memea, maikaʻi. Ua kamaʻilio māua ʻo Kalama Kabigan, kēlā keiki ʻeleu o kaʻu makahiki ʻehā. No ka mea, launa lāua, a e hana ana lāua ʻo Aunty Malia kekahi papahana. Akā ke hoʻolālā nei māua ʻo Kalama pehea e kiʻi ai iā Aunty mai Punaluʻu mai a lawe iā ia i Ka Leo Hawaiʻi. So, maikaʻi. ʻAe, ʻo ia kona hemahema, mea mai ʻo ia, nehinei iaʻu i, i hui hou ai me ia ma kēlā pāʻina, mea mai ʻo ia, ʻō, ʻaʻole ikaika kona maka no ka kalaiwa ʻana i ka pō. ʻAe, ʻO ia kona hem, kona hewa aʻe. Nā, No laila, na hiki ke kekahi. kiʻi ʻia ʻo ia lawe mai. Maʻalahi. Hiki. Hiki. A ʻeleu paha ʻo Kalama me Malia. E, Kēlā poʻe. Na lāua e holoholo aku ma kēlā ʻaoʻao. Ma ka ʻōpiopio hoʻi ko lāua. Hiki ke kalaiwa i ka pō, i ke aumoe, i ka No wanaʻao. laila, ʻanakē, ne lohe ʻoe, e kelepona ana mākou iā ʻoe. ʻAe. Hoʻolālā. Pāʻina kākou ma kou hale ma Punaluʻu, akā hana i ka papahana ma ʻaneʻi kekahi. Maikaʻi. Pehea, ʻo Mileka Kanahele, he ʻohana kēlā nou? Koʻu ʻanakē? ʻEā. No ka mea, ma mua, ua kipa nui ʻo ia iā Larry, ʻeā? Oh, ʻae. Pono e ʻAe ʻole kono. kelepona mau ʻo ia ma mua. Noho ʻo ia ma Kailua kēia manawa, no laila, ʻaʻole paha a ʻaʻole paha hiki iā ke lohe nui, lohe pono i ka lekiō, ʻaʻole maopopo. Minamina ʻo Kailua, no ka mea, nui ka poʻe Hawaiʻi ma laila, nui kaʻu poʻe haumāna, a ʻaʻole hiki ke lohe. ʻAe. ʻO ke kamaʻilio nei lākou pili ana i ka papahana, kēia, ua, ke keʻena ʻo KCCN, a e hoʻomaka ana lākou i ka pāmū hou, wahi a kuʻu lohe. A mamake lākou e hoʻokani iā Kaleo ma ka ʻāmū me ka pāmū hou, ʻaʻole kēia pāmū e kū nei. Akā me kēlā pāmū, ʻaʻole lohe ʻia ma kēlā ʻaoʻao aku o Waiʻanae me Kauaʻi. Lohe ʻia puni Oʻahu, koe ʻo Waiʻanae me Kauaʻi, a ma Maui ma Hawaiʻi. ʻAe, akā, hoʻokoe ʻia ʻo Kauaʻi, a ua ʻōlelo wau, ʻo Kauaʻi kahi hapa nui o ka poʻe hoʻolohe. ʻEā, no laila, ʻano kānalua kēlā manaʻo. ʻAʻole no kākou ke kuleana, akā, e mau ana kēia papahana ma ka ʻāmū. ʻAe, ma laila ka ikaika. ʻO ia nō. E. E, ua nīnau wau iā ʻoe he aha kāu hana i ka pule aku nei? Ma waho o ka nānā kīwī, ua hele ʻoe i ka, ua hele ʻoe i ke keʻena? ʻAe. Ah. Ke mea ke um, hana nei wau kēia kauwela, ua noi mai ʻo Kalei ʻAʻarona iaʻu e noho kūkākūkā me kāna mau haumāna. Oh, ma ka Ma ke mehameha. kula nui, ʻaʻale Oh, kāna papa Oh, ʻelua ana ʻōlelo ka- Hawaiʻi. Makahiki mua. ʻelua. ʻElua. ʻEleu, e, aʻo ana ʻo ia kahi papa, kēlā papa makahiki ʻelua ma ke kula nui, a aʻo ana ʻo ia ke kula kiʻekiʻe ma Kamehameha. No Ke ke kauwela. kauwela. No ke Kēlā kauwela. Kula kauwela, eh? ʻAe. Kula kauwela. ʻAe. ʻAe. Kēlā So wahi ua, mea. ua, ua noi mau ʻo ia iaʻu kēia kau nei a, a ua ʻae wau, hiki nō. Oh, So, Pōʻakolu, Pōʻahā, hele wau i ke keʻena. Hele mai lākou kipa iaʻu. Oh, maikaʻi. Kēlā mau lā ʻelua. Mau ana kāu hana unuhi, ʻeā? Oh, ʻae, ke Oh. mau nei. Paʻu nei. Oh, pūnome kēia. Aia ʻelua puke i koe mai kēlā kauwela aku nei i pau ʻole ai. Kala mai. Hoʻopau ana kēia kauwela. E, ʻo ia ka mele maʻamau, ko kākou mele kēia. Ka hīmeni paʻu, paʻu. Paʻu, paʻu e. Eia ʻo Kalani paʻu, paʻu e. ʻO ia paha ia. E pehea Tuti, ua hele ʻoe i kēlā papa mele a Hailama, ʻAe. Pōʻakahi, pehea? E ʻo ia ala, ʻaʻole ʻo ia i hele, ʻo ia ala. ʻO ia. Noi nō e. Nui ka hana. Ma ka Ua pōʻakahi kēia? Pōʻakahi, ahiahi Pōʻakahi, hapalua hola ʻelima. Ka ua hiki lohi wau. Ka maikaʻi kēlā papa. Maikaʻi loa. Piha kūpono, ʻaʻole nui loa. 50 kūmāono āna haumāna. ʻAʻole Pololei. kēlā kāna papa ʻōlelo ʻŌlelo Hawaiʻi. Hawaiʻi. Oh, oh. Kēia ka papa mele. ʻEhia? ʻUmi. Ma kahi o Lawa. 15 paha. Oh, lawa. ʻAʻole nui loa. Akā kūpono, kūpono ka nui o mākou. And, you know, ma, manaʻo wau, oh, hele wale wau, hele lohi kēia, kēlā ahiahi no ka mea, ua hele wau kiʻi i kaʻu mau keiki a hoʻihoʻi mai, hānai a laila holo aku i, i uka e. Iaʻu i komo ai, iaʻu e holoholo ana, a kalaiwa ana i uka laila, mea mai kēlā um, kiaʻi. Kiaʻi. ʻO i hea nō ʻoe? Mea aku ʻo ia, ʻO i ka papa ahiahi, papa pō, mea mai ʻo ia, ʻO aia i lalo, pono ʻoe huli hou a hoʻi hou i lalo. Oh. So, aia ma kēlā Oh, kēlā kula kamaliʻi? Pihopa? No, no, ʻaʻole, ma kēlā mahele o Pihopa, kēlā hale o Pihopa, Bishop Hall. Oh, yeah, yeah. Ma lalo. See, lōʻihi kēia, ʻakahi nō ua hele hou eh, i nā kula pō ma laila. Ua aʻo wau i ka makahiki 80 i uka laila, akā, ʻo ia i kēlā manawa aia i uka loa ma kēlā. Ma Konia. ʻAe, Konia. ʻae. Kēia manawa aia i Pihopa. So, aia wau ke holoholo nei, ua hele wau hoʻokū koʻu kaʻa, ua holoholo wau ma kēlā wahi, kēlā kula. Aia kekahi keiki, kela, kekahi haumāna kula kiʻekiʻe me kekahi kāne ʻē aʻe, aia lāua ke kūkākūkā ana. Ua ʻike kekahi o lāua iaʻu, mea mai ʻo ia, A aia ko mea, ko Hailama papa ma ʻō, a pūʻiwa wau no ka mea, kona maka, kona ʻŌlelo Hawaiʻi. alo, ʻae, ʻōlelo Hawaiʻi, maopopo iaʻu, ʻōlelo Hawaiʻi no ka mea, ua lohe wau iā lāua e ʻōlelo Hawaiʻi ana. Akā, i kona ʻike ʻana iaʻu a ʻōlelo mai iaʻu, ua pūʻiwa wau no ka mea, ua manaʻo au he kanaka, he, he keiki no Niʻihau ʻo ia kāna ʻōlelo ʻana. Oh, yeah. Huli aʻela wau nānā iā ʻO ʻae, ai, ai i hea kona papa? Mea mai, ma ʻō, ma ʻō, ua, aia ma ʻō. So, ua hele wau i ka papa, komo i ka papa noho, a ua maikaʻi, ua, um, ua ʻike wau kekahi mau kūpuna, ʻaʻole wau i ʻike iā lākou no ka wā lōʻihi. Oh, yeah. A ua, ʻano he aha kēlā ʻano paʻahana ʻo, ʻo Hailama, no ka mea, ʻo kēia pule i i pau iho nei ʻo ia ka pule hope a o ke kula. So ʻano pupuahulu ʻo ia, ʻaʻole mākaukau loa no ka papa. A, a laila ua loaʻa ka wā hoʻomaha. Ua hele wau i waho, nīnau, aia ʻo Mele Pang i laila. Nīnau aku iā Mele, Mele, ʻo wai kēlā kāne? Mea mai ʻo ia, ʻO mea, ʻo Hiapo, a keiki hānai na ʻAnakē Kaleipua mā. Pūʻiwa wau, mea aku ia, ʻo hea ke kumu, ne pa, ne ʻōlelo mai ʻo ia iaʻu, me he mea lā, mea he, he kanaka Niʻihau, pūʻiwa wau. ʻO ia? Haumāna ma Kamehameha, ʻae. ʻAe, ua hele mai lāua, e, kēlā pule aku nei no kēlā papahana hana lima noʻeau. Hōkai. So, i neʻi lāua kēlā pule aku nei. Ua maikaʻi, maikaʻi loa kēlā papa, hoihoi wau. Maikaʻi, ua hoʻomaikaʻi iā ʻoe e Hailama. Makemake au e mahalo aku iā Hailama Farden. Ua kōkua ʻo ia ma ka hale pule o Kaumakapili kēia lā o nā haʻi ʻeuanelio, e haʻiʻōlelo. A ua maikaʻi, ua holo pono. ʻEleu ʻo ia. ʻIke wau ka mahalo ke aloha i nā maka o nā kūpuna. Ma ka hale pule ke lohe ʻia kona leo. Eia, Oh, ua hiki pau aku i ka ko hola. Pinokio, ka hola, ʻaʻole ko Pinokiolo, ko Pinokio. Oop, akahele. A, pehea lā, kēia pule aʻe. ʻAe. ʻO ia, mālama pono ʻoukou, e? ʻAe. Aloha.